Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipur Olympic Games li Ukhrul District la shuruk khuikida Sports Association bing khangarān sāphok haira. Europe li khalei Tangkhulnaobingwui association semhaira. Leikhayā ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chairin Ronra ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. State Games, Manipur Olympic Games 2022 li Ukhrul District la shuruk khuikida ngarānphok haira. Ukhrul District Sports Association na thānda Ukhrul District li ngareoda khalei sports discipline ngateiteidawui mi nganingbing aya Utsav Office Wino Bazar li kazipda ngahān chili shuruk khuikhavai kaji tuitak tāhaira. Manipur Olympic Association na makhokmida State Games, Manipur Olympic Games rungkida khalei chili Ukhrul District wui eina kanchuthei, boxing, badminton, basketball, fencing, table tennis hikathāli tāngahānra. Manipur Olympic Association na chikathā games rungkhamiwui vang Ukhrul District li khalei sports discipline ngateiteidawui mi nganingbingna ningkashi phongshoka. Kha Second State Games wui chiwui Games Coordination Committee li zangkhavai Ukhrul District wui eina member akhala makapangkhuithuwa da chiwui maringkaphāla phongshoka. Games Coordination Committee li zangkhavai apam hiwui mi kajiya Tangkhul tribal naoli makapangsangmada maringkaphā sāilala Games chi mapung phāda zatvākhavai Manipur Olympic Association na kapangsang kahai Ukhrul Coordinator li maximum cooperation mira da kazip chili kazang member bingna mayāngarok haira. State Games, Manipur Olympic Games li shuruk khuikhavai kazip pamkahai chili Ukhrul District Sports Association wui Vice President Yaongam Sarayo, Ukhrul District wui sports discipline ngateiteidawui mi nganingbing, Amateur Boxing Association wui President Paothan Luikham, Taekwondo Association wui President in charge Kapingsang Phinao, Basketball Association wui General Secretary Rungsing Kharei, Badminton Association wui Vice President Crescent Varu, Table Tennis Promoters Association wui General Secretary Jahansing Leisan, Hockey Association wui President Ayo Vasha, kala Fencing Association wui President Willie R athumbing hi vāzangda tuitak katāna. Manipur Olympic Games 2022 hi aja kachāngwui tarik 26 eina haophokta thumrā eina tangda Imphal li rungmira. Europe li pamda khalei Tangkhulnaobingna khokha sākhuida Tangkhul Naga Association Europe semhaira. Aja kachāng tarik 23 thang Europe li pamda khalei Tangkhulnaobing Bramsche, Osnabrück, Germany li kazip ngarumlaga association chi semkakhuina. Association china pao mikashokli kahāng, athumna kakashung ngaleili pamda khalei hi accident maningla Varena kapangkhuilaga kachipamna. Chieina Varewui ningkachāng chi sāra da association china ningrin hāngchitheida athumna apam chiwui eina Tangkhul miyurli ngachon kapai apong khaleilei eina ngachonmi, sākapai sāmira da Tangkhul Naga Association Europe na phongshoka. Akha eina akha inspire sāngarok, katom ngaroklaga manglārinwui amachut mashimānkhavai sāra, la mikumo akha sāda ithumwui identity preserve sākhavai katom ngarokra jiya. Europe li ramnao kala Naganao lairik tamkhavai kharā, kala internship kathāwui vang kharā mibing chili athumna ngachonmikhavai kala guidance mikhavaila sāra kajila athumwui ningrin akha sāda kapisanga. Miwui ngaleili pam kazat sāhaoda kathi kasār kashok chitharan khokha sālaga ngachon ngarokra kajila hānga. Europe li Nagawui voice akha sāda ithum miyurwui kakhanang kachot kala ithum miyurli yangkashibingna rekkakharek kathā khalei theikhangasak hila akhana da association china hānga. Ithum miyurna khanangda kala sifuda khalei atam hitharan kasaikha mapamhaimara, otsak eina kala seihā eina avāramwui vang athumna khalei apam eina sheba sāra da Tangkhul Naga Association Europe na hāngchiphunna. Tangkhul Naga Association Europe wui President Thai Church Copenhagen wui Pastor Apam Muivah, Vice President Pem Shaiza, General Secretary na Berlin University wui Professor Aphung Horam, kala Financial wui Sarah Cholde na phungva sādalei. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ syringe ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIV ꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ virus ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, condom ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIV ꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDS ꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097 ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS app ꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ India sorkar eina NSCN-IM wui alungli Indo-Naga ceasefire agreement kakhuiwui zingkum 25 angarit ungkashung zimiksho mayonda aya Tangkhul Naga Long wui President na yaruili solidarity message mishok haira. Nagalimwui vang khamataiya zimikshona kaji hi hāngda Nagalimwui vang founding leaders bingli TNL wui President David K Shimray na khayākashi phongshoka. Athumwui theikhavā mangā eina aja okathuina Naganaobingwui ngakheikhang kahai thotchan kala political rights hi chānkakhuina da kapishoka. Atam hitharan Naganaobingna khokkha kasā hina darkar sāmeikap kaji ngasāya da awui mi, iwui mi kaji policy hina Naganaobingwui vang kaphā makhuirāmara da David K Shimray na hāngchiphuna. India eina Nagawui chingri kahai chān ngazek zatda khalei angaritli yangakha, Indo-Naga ceasefire agreement kakhui zimiksho machut hi ningai malāk eina ichamchamma tarik ngasāhaira da TNL kathāna china phongshoka. Zatrā kahai hili Naganaobingwui historical kala political rights okathuiwui mangāli ngararik leida NSCN hi UNPO wui bona fide member la ngasāhaira, kala international organization tarākhanala NSCN li katomda lei kaji hānga. Naga issue hi law and order problem maningmana, kha political maramna kaji hāngda financial package na problem hi solve sāki kaji maningmana, kala agreement wui thili agreement kharā hina problem hi solve sāki kaji maningmana da TNL President David K Shimray na hānga. Ithumna ningkachāng hi khayākakā miyur sāda okathui hina kala Naganaobingna ningkachāng hi okathuiwui khi pangshap khanala masākazam mirarmara da President china kasatsanga. India eina Naganaobingwui final solution la PMO wui office eina rāki kajina kaji hi hāngda ceasefire agreement shoi kasā zimiksho machut khamayon hili atam mazangluila ningkathar eina honourable solution khuirāmi khavai India li hāngluishitda lei da TNL President wui solidarity message chili hāngchiphuna. Imphal West li khalei CID office building aya zingthanlam meijuida office chili haikasā lairik la ot katei chuikupta haira. Mei kachui chili kalam hailāk eina mi sākaza mashokmana. Paona kahāng thākha mei chi electric short circuit eina haokaphokna. Maram chi CM Biren na House lila hāngsanga kala otshot chiwui FIR thāsang haira jiya. RIMS Hospital li Dental College block shoda Manipur Governor La Ganesan na aya tharkat kami haira. RIMS wui Operation Theatre Complex li modular ot katharla shomi haira. Governor Ganesan na khamatuili kahāng, Imphal li khalei Regional Institute of Medical Science, RIMS hi North East wui maikhayā ngasāya kala NIRF rankings wui top 50 li zingkum mati ngaronda zangrā kahai hi North East apamwui medical colleges ngachaili RIMS himangmana da Ganesan na masotmiya. Yaruiwui vang otram ngathāda khalei doctors, nurses bingli mayākhangai phongshokda aruihon shanao tarākha dental career li ningsangda khalei theikhuida ringphālāka kaji hi Governor china hānga. Azadi Ka Amrit Mahotsav mayonda khalei kala India wui Independence Day nganaiuda shimkhur kachivana ichicha shishimli India philan khangkalu kala National Anthem la sālu da Ganesan na kasatsanga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Manipur Olympic Games li Ukhrul District wui eina sharuk khuikhavai ningkasang District Sports Association bing akhama kazipkida leidalei. Games chiwui Ukhrul District Coordinator na paomi kashok athishurda athumna akhama Ukhrul Central School li ngazin pung 4:30 li kazipra, kala chiwui vang district li khalei Sports Association bingna mi nganing khani kathum chihorā miserlu da Manipur Olympic Games Ukhrul District Coordinator Robert Meitei na ngahotdalei. Kachikathāna Games chili sharuk khuingailaga ningkasang discipline chiwui association Ukhrul District li maleila ngahotda khalei kazip chili rāzanglu da Robert Meitei na hāngchiphuna. Indo-Naga ceasefire zingkum 25 kakashungwui machut National Socialist Council of Nagalim, GPRN nala mayonhaira. Chiwui Ranyei Mission Centre, WBCC, 7th Mile, Dimapur li khuikāda Ceasefire Monitoring Group wui Chairman Lieutenant General Amarjit Singh Bhatti na special invitee sāda vāzanga. Naga Hoho, Eastern Nagaland People's Organization, United Naga Council, Naga Council Dimapur, Naga People's Movement for Human Rights, Forum for Naga Reconciliation wui mi nganingbingla vāzanga. Naga Mothers Association, Naga Students Federation, Global Naga Forum, kala Tenyimi Union, Dimapur wui mila vāzanga. Kazip chili Indo-Naga ceasefire hi rankhara hailaga arui eina tangda Naga political solution makhuirārang kajiwui ningkakharik phongshok ngaroka. NSCN Collective Leadership VC, Member, Ceasefire Ground Rules Review Committee, Team Leader, Lieutenant General Retired VS Atem na khamatuili kahāng, mikumowui mirinli zingkum 25 hi kasāngkhana, kala ceasefire zingkum 25 rākahai hi ngashan sākhanganao maningmana. Zatrā kahai hili kaphāla kashila shokhaira, kha NSCN na arui eina tangda problem solve sākhavai ngararda lei kaji hi hānga. Zingkum angasut ungkashung machut sāda Ranyei chili 25 years of Indo-Naga ceasefire 1997 to 2022 kaho aphora akha phongmihaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Olympic Games li Ukhrul District la sharuk khuikida Sports Association bing khangarān sāphok haira. Europe li khalei Tangkhulnaobingwui association semhaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.